A hi ngo prayer. Prayer. A hi ngo xikhongelo. Xikhongelo. Amen. Amen. Ni lava ku ya dyondzisa hi xikhongelo ku xikhongelo xi na nkoka. Laha hi nga hlaya kona eka John chapter 1 verse number 6 yi ri kutani ku humelela munhu vito ra yena a ku ri John kumbe Johani. Ebibeleni kun'wani va vula va ku ta jaha ra vusopfa a va ri vuli vito. Va ku ta vanhwanyana va khume a yi va vuli vito ku vanhwanyana lava ku ri va mani. Loko mi ku mi yi hlayi ku ta jaha leri nga tsutsuma ri nga ambalanga nchumu va ri tekeli nkumba hi ku chuha ni ku chava mara jaha leri a va ri vuli. Hi ta mi byela hi ku ta wansati wa Musamariya a va mi byeli ku wansati lowa Musamariya vito ra yena a ku ri mani. Amen. La mara ko fanele ku va ku sechiwa sa hi la ku nghenelela ngopfu ka swa theology ni vula la loko mi ku mi hlaya Bibele mavito ya vona vanhu lava a mi nga ma kumi. Hi to mi byeli ku ta ndhuna ya Ethiopia ndhuna leyi a va mi byeli ku a ku ri mani ndhuna ya kona. Amen. Yini moya swa ha ri swa xihuhu kumbe? Okay. Se mara mavito a ma vuriwi. Mara la ka loyi ka vuriwa yi ri kutani ku humelela munhu. Munhu wa kona u tlhela a vuriwa na vito. Vito ra yena a ku ri Johani. Ene munhu loyi a ngo humelela ntsena, yi ri kutani ku humelela munhu loyi a rhumiweke hi Xikwembu. Vito ra yena a ku ri John. Amen. U ta njhani John? Telo ra Johana, Xikwembu xi byerile na vatswari va kona a va swi tiva. Vo Zakariya a va swi tiva. Amen. Xikwembu xi byeri vatswari va kona ku la mutini ku ta va na n'wana. Ene before hi fika kwalano ka buku ya Malakiya Rito ra Xikwembu ri ri, Ni ta rhumela Eliya, loyi a nga ta ta a ta pfuna ku timbilu ta vatswari ti vuyelelana na vana, na timbilu ta vana ti vuyelelana na timbilu ta vatswari. Eliya loyi u tela ku hlanganisa vanhu. Ene loko hi langutisa Eliya u tlhandluki khale aka buku ya Tihosi. Amen. Mara ka buku ya Malakiya Xikwembu xi ri ni ta mi rhumela mani? Eliya. Loko hi suka ka Testamente kumbe ntwanano wa khale hi fane hi nghena ka ntwanano lowuntshwa, swi teki malembe ya 500. Malembe lawa a ma vitaniwa dark period, a ku ri nkarhi wa munyama. Ku sukusela ka ntwanano wa khale leyi hi ngo i Old Testament hi nghena ka New Testament ku nga ntwanano lowuntshwa, swi teki malembe ya 500. Malakiya a ku ri festere ra ku va hi ku hlometeriwa ka New Testament, mara swi heti 500 years ku nge se ngheniwa ka New Testament. Mara ka Malakiya Xikwembu xi vulavule xi ku ni ta mi rhumela mani? Eliya. Loko ku hela 500 years ya dark period leyi a yi ri kona, Xikwembu a xi nga vulavuli ka 500 years liya na vaprofeta na vafundhisi na mathicara na vaapostola kumbe na vaevhangeli. Xikwembu a xi nga vulavuli na vanhu valavo hinkwavo 500 years. Mara 500 years leyi a yi endlanga ku Xikwembu xi rivala xitshembiso xa xona. Loko 500 years yi hundza, loko ku ngheniwa ka New Testament, Xikwembu xi vhakela vatswari va Johani. Xi ri ku ta va na n'wana wa mfana la mutini. N'wana wa yi kona mi ta n'wi thya ku i John, mi ta n'wi thya vito ra Johana. N'wana loyi mi ta n'wi chela moya wa Eliya. Ma n'wi twa Eliya se u ta njhani se? Ni ta n'wi chela moya wa Eliya, u ta va a ri na moya wa Eliya endzeni ka yena. Amen. Se laha hi nga hlaya kona yi ri kutani ku humelela munhu. Vito ra yena i Johana, loyi a rhumiweke kusuka aka Xikwembu. Se Johana loyi a hanya a ri na moya wa Eliya. Moya wa Eliya hi wihi? Moya wa Eliya i moya wa xikhongelo. Elijah was a prayerful man. A ku ri wanuna wa xikhongelo, one of the heroes, one of prayer warriors. A wela ka tinghwazi ta xikhongelo. Ni vulavula hi Eliya sweswi. Eliya wa xaxamela ka tinghwazi ta xikhongelo. Se a ku ri munhu wa ku khongela, wa yima siku rin'wanyana a ku ta va na dyandza atikweni, va nga tshembi dyandza ri va kona. A ya tshaveni a ya khongela, ku ri na dyambu, ku ri hava na xipapani. A ka rhuma nandza a ku famba u ya kamba tlheleni ra le lwandle. A kamba ro sungula a vuya ku a ku vona nchumu, a ya ra vumbirhi a vuya ku a ku vona nchumu, a rhumiwa ra vunharhu a vuya ku na tshemba se a vuya a karhele ku mfundhisi se va ni rhumi ngopfu, ku ha nchumu dyambu leri a ku na nchumu xi vonakaka. Ra vusevhene loko a vuya a ku ko va na xipapani xo ringana na xandla xa munhu. Eliya a ku aha, byela Akabu a pana makalichi a tsutsumela a Israyele, hi ku kula ku na mpfula leyikulukumba, ni twa huwa ya mpfula. A prayerful someone, munhu loyi a nga munhu wa xikhongelo, loko a ri ndzeni ka xikhongelo u fane a twa na mpfumawulo wa leswi a swi khongelelaka ku swi le ku teni, a nge se swi vona hi mahlo. Se u ri mpfula yi le ku teni, endzhaku ka loko a khongerini ku nga humeleli nchumu, yi ri a teka nhloko ya yena a yi veka la matsolweni ma yena, nandza wa Xikwembu a khongela mpfula yi za yina, a khongela wa nandza. Rin'wana ra masiku Eliya wa hlangana na lava a va gandzela Baal, a va gandzela na Asher, na swikwembu swa Asher. U ri a hi hiseni gandzelo, mara gandzelo leri nga ta hisiwa hi kombela ku ku nga vi na munhu a nga ta layitha mecisi, ku nga vi na munhu a taku na ndzilo, hi huwelela ndzilo wu na kusuka henhla wu hisa magandzelo lawa. Se a ku sungulani n'wina, ku sungula lava a va gandzela Baal, nisa ndzilo Baal, nisa ndzilo Baal, ndzilo a wu ni. Yi ri va tixekelela va titsemelela, hi ku a va pfumela ku loko va tixekelerini ku ta na ndzilo, va kuma ku Xikwembu xa vona xi ta va twa, va kuma ku a xi va twa. A ku kumbe Xikwembu xa n'wina xi etlele, xi huweleleni swinene ku xi kota ku mi twa. Va huwelela, a ku kumbe xi busy na van'wanyani, se yanani mahlweni mi huwelela. Ku sukusela nampundzu va ka va huwelela Baali, Baali a nga va hlamuli. Loko se ri ya ku peleni, Eliya a ku ho, se ku la ku khongela mina se. A ku ri wanuna wa xikhongelo. Loko a yima u ri Xikwembu, wena Xikwembu xa ku hlamula hi ndzilo, hlamula ku va na nhlamulo, va ta kota ku vona na matimba ya wena vanhu lava nga laha hinkwavo. Yi ri xikan'wekan'we ndzilo wu na hi le henhla, ene a va byerini ku nkuzi leyi nga vekiwa a ku cheleteriwi na mati, yi va endzeni ka xidan'wani xa mati, ku veketeriwa na tihunyi, na to ti cheleteriwa mati ti tsakama. Rito ra Xikwembu ri ri ku wa ndzilo wu hisa magandzelo, ku tshwa na maribye lawa a va endli altari ma n'oka, ku sala ku ri hava nchumu. A khongerini a nga hetangi na 5 minutes, matimba ya xikhongelo. Se a no lava ku mi kota ku twisisa ku Eliya a ku ri wanuna wa xikhongelo. Rin'wana ra masiku loko Isabel a dlayetela vaprofeta, wa tsutsuma Eliya a khongela Xikwembu a ku ni kombela ku fa, swa twa ni dlayiwa hi wena ku tlula ku va ni fela mavokweni ya Isabel. Xikwembu xi n'wi hlakahla xi ku pfuka u nwa, u dya u nwa, hi ku rendzo ra wena ra ha lehini ku tlula matimba ya wena. Loko a pfuka a dya a nwa, a famba mpfhuka wo leha a ya tshaveni ya Horeb ku ya khongela. Amen. A ya ku ya endla yini? Ku ya khongela. Se vutomi bya Eliya a ku ri vutomi bya xikhongelo. Se loko Xikwembu xi ku ni ta mi rhumela Eliya, kumbe n'wana loyi u ta va a ri na moya wa Eliya, a yi vulavula hi moya wa xikhongelo. Se okay, hi nga lahlekelani. Hi loyi Johana u fikile. Loko Johana a fikile, hi loyi a vitaniwaka Johana Mkhuvuli. A hi yena a nga tsala buku leyi. Loyi a nga tsala buku leyi i Johana muapostola, loyi a welaka vadyondzisiwa va Yesu Kreste. Loko Bibele yi vulavula hi mudyondzisiwa loyi a rhandziwa ngopfu hi Yesu, Yi vulavula hi Johana loyi a nga tsala buku leyi. Amen. Se loyi i Johana Mukhuvuri, ku nga ri Johana muapostolo. Se yi ri Johana loyi a rhumiwa kusuka aka Xikwembu. Se loko a rhumiwile, a sungula ku tirha ntirho wa yena, vanhu va sungula ku pona. Rito ra Xikwembu ri Johana a tihanyela hi tinjiya na vulombe. Se mi nga swi vona na n'wina ku munhu loyi a hanyaka hi tinjiya na vulombe is a prayerful person, i munhu wa xikhongelo, hi ku u nge hanyi hi vulombe na tinjiya ntsena. Mi nga kota ku swi vona ku nkarhi wa yena Johana a wu teka a ri xikhongelweni. Xikhongelo xi na nkoka, va ka hina. Xikhongelo xi na yini? Xi na nkoka. Se Johana loko a ri karhi a tirha, a ri karhi a khongela, o fika a tshika leswiya, a ya nghena ka ministry wun'wani wa ku khansela mindyangu. Loko a lava ku ya tshinya swa mindyangu, vo n'wi khoma, va n'wi pfalela akhotsweni. Rin'wana ra masiku, loko ku endliwa party ya Heroda, loyi n'wana wa Herodiya a cina swi saseka, wa xisati u ri eka yena, "Kombela xin'wana na xin'wana lexi u xi lavaka." A ya ka mhani wa yena, a ku ve ri, "Papa, ni kombela xin'wana na xin'wana lexi ni xi lavaka, ni nga kombela yini?" Mhana yena va n'wi byeletela, va ku, "Famba kombela nhloko ya Johana akambanini." Why nhloko ya Johana akambanini? Why ku nga komberiwangi voko ra Johana akambanini? Why ku nga komberiwangi nenge wa Johana akambanini, mara ku komberiwa nhloko ya Johana kwihi? Akambanini. Se loko yi za yi komberiwa nhloko ya Johana ku yi va ndzeni ka bowl, swi vula ku yi fanele yi tsemiwa, yi ta kota ku nghena kwihi? Andzeni ka bowl, yi ta kota ku va kona akambanini. Vutisana mi nge le kusuhi na vona, mi ku, "Why nhloko ya Johana akambanini?" Loko ku za ku komberiwa nhloko ya Johana akambanini, a ku la ku tsemiwa moya wa xikhongelo. Ah. Hi ku loko a kombela, yi ri hosi yi chuhinyana, hi ku a yi swi tiva ku Johana i muprofeta, ene a yi n'wi xixima, ene a yi n'wi chava. Mara hi mhaka ya ku a yi tshembisini, va boheka ku, rito ra Xikwembu ri ri, kutani ku rhumiwa vanhu. Ah. Va ya laha a ku ri na Johana akhotsweni, va fika va tsema nhloko ya yena. Se loko nhloko yi za yi tsemiwa, xikhongelo se xi timekile. Mi nga hanyi evuton'wini aximoyeni mi tsemiwe nhloko ya xikhongelo. Loko nala o za a mi tsema nhloko, swa n'wina swi herile. Swa endleka hi ku hi famba hi twenge swa ha ri kahle, kasi nhloko spiritual se yi tsemiwile. Ene loko nhloko ya le ximoyeni yo za yi tsemiwa ya xikhongelo, ka ha ri hava nchumu. Mi ta vona hi loko mi tlela, a ma ha khongeli, na loko mi pfuka nampundzu, a ma ha khongeli. Loko va ku xikhongelo, a mi zi mi nghenelela. A kahlekahle swa xikhongelo a swa ha ri kona. Van'wani loko se tinhloko ti tsemiwile, va replace xikhongelo hi mati. Van'wani va replace xikhongelo hi tioyili. Loko a twa ku gulugudlu, u chelanyana swin'wana laya. Vanhu vo tala loko va ya Durban, ve ri hi ya ku khideni, hi ya hlamba mabati. A hi swona? Na mina ni yini Durban, ni fika ni khida. Mara lexi nga ta ku hlamarisa, loko va heta ku khida laha, va ku, "Hayi, mabadi ma sala kwala lwandle." Va teka na xigubu xa 5 liter, va ka mati lawaya, va vuya na wona kwihi? A kaya. Mati lawa ve nge te va hlamba mabadi, va tlhe va ka hi xigubu xa 5 liter, va vuya na wona kaya. Va vutiseni kwala, mi ku, "Mara mi yo yini n'wina?" Mara ina, mi heti ku khida Durban, swi tshamisekile, mi tlhe mi tsaka, mi ku mabadi ma sala kwala lwandle. Mara mi hi hlamarisa hi ku mi tlhe mi teka 2 liter, mi ya ka mati lawa mi nge te mabadi ma sala laya, mi tlhela mi vuya na wona kaya. Loko se mi twa ku gulugudunyana, mi kanyana xipfalo, mi haxanyana. I mati ma lwandle phe, ma huma Durban, ma huma kule. Se swi replace xikhongelo. Loko mi za mi swi vonisa sweswo, nhloko yi tsemiwile, yi le kambanini ya lowo biha. Tinhloko ta vazalwana vo tala se ti le ndzeni ka kambana, xikhongelo xi miyetiwile. Loko Sathana a za a mi tsema nhloko, xikhongelo xi herile. Loko va za va tsema Johana nhloko. Johana a nga ha ta swi kota ku khongela. Johana a nga ha ta swi kota ku khongelela ministri wa yena. Ku komba ku Johana na yena a ri na moya wa Eliya, moya wa xikhongelo. Mi ta twa vadyondzisiwa va Johana va ya ka Yesu ve ri hi dyondzisi ku khongela ku fana na leswi Johana a nga dyondzisa vadyondzisiwa va yena. Ku komba ku le ka Johana a ku khongeriwa swinene. Hi laha Yesu a nga dyondzisa vadyondzisiwa va yena xikhongelo lexi a xi nge, Tata wa hina la nga matilweni, vito ra wena a ri hlawuriwe. A ku te ku fuma ka wena, ku rhandza ka wena a ku endliwe laha misaveni tanihiloko swi endliwa kwihi? Swi endliwa ematilweni. Xikhongelo lexiya xa Hosi xi ti loko vadyondzisiwa va Johana, vadyondzisiwa va Yesu, va kombele Yesu ku a va dyondzisa, hi ku na Johana u dyondzisa vadyondzisiwa va yena. Vadyondzisiwa va Johana loko va hlangana na vadyondzisiwa va Yesu, a va pfa va challenge Yesu va ku, Why vadyondzisiwa va wena va nga titsoni swakudya va khongela? Yesu a yimelela vadyondzisiwa va yena a ku, Tixangwana loko ti ri kona ti ta titsonela yini loko n'winyi wa tona a ha ri kona? To fane ti dya ti tiphina. Kasi Yesu a biyelela vadyondzisiwa va yena. Amen. Hi ku mi ta twa Yesu kun'wana loko va ka va khongela, u ri mo tsandzeka no hiteka na mina awara ku ri yin'we ntsena ke. Kun'wana vadyondzisiwa va Yesu va vitaniwa va ya khongelela munhu. Loko va n'wi khongelela n'wana luya mimoya yi nga fambi. Loko ku ya Yesu a fika a tshinya dimoni ri famba, mhani luya u ri, Vadyondzisiwa va wena ni va vitanile va ta khongelela n'wana loyi, va ta n'wi tisela xikhongelo, mara a ku cincangi nchumu. Se Yesu a ku, I ku wena mhani a wu pfumelanga. Loko ingi a wu yo pfumela, n'wana wa wena a a fane a hanyile. Loko va huma, a a nga lavi ku poyila vadyondzisiwa va yena. Loko va huma, vadyondzisiwa ve ri, Hakunene mhani luya u vulavula ntiyiso, hi khongerile a ku endlekangi nchumu. Yesu a va kokela tlhelo, a ku, Mimoya yin'wana, rixaka rin'wana ra mimoya, rixaka rin'wana ra mimoya a ri suki loko ku nga ri hi ku khongela na ku titsona swakudya. Mara a nga va poyilangi emahlweni ka mhani lavaya, a ku i ku a va khongeli naswona a va titsoni swakudya. Se ku komba ku xikhongelo xa laveka. Se Johana a nga ha ta khongela. Yi ri kutani va ya va dyondzisiwa va Johana hi ku a va trainiwile. Loko va twa ku Johana se u tsemiwe nhloko, a ku nga ha vi na xikhongelo a nga ta xi endla vuton'wini bya yena. Xikhongelo xi tsemiwile. Yi ri kutani va ya va ya rhwala ntsumbu wa yena va ya va ya wu lahla. Mara va Yesu vadyondzisiwa a va nga ri kona loko a lova, a va tsutsume hinkwavo. Ku yo humelela mudyondzisiwa wa le xihundleni, ku nga Josefa wa Arimatiya na Nikodemo. Mara lava Johana vadyondzisiwa va humelela. Mara ka ministri wa Johana a ku nga ri na masingita, ka ministri wa Johana a ku nga pfuxiwi na vafi, mara xikhongelo na ku titsona a swi famba mahlweni. A va khongela swinene. Se a va ri na moya wa xikhongelo, yi ri va ya teka Johana kutani va ya va ya n'wi lahla. Se va ka hina, xikhongelo xa laveka. Xikhongelo xa laveka ene Yesu Kreste loko a vuya u lava ku kuma kereke ya ha ri na mafulufulu ya xikhongelo. Rito ra Xikwembu ri ri mfumo wa Xikwembu wu fana ni wanuna loyi a vhakaka etikweni ra le kule, a suka a lerisile la kaya ku salani mi tirha-tirha, a tholi malandza lamo tala, a teka un'wana a n'wi veka enyangweni, a ku, Wena u ta sala u langusela vanhu lavan'wanyana ku va tirha, ni ta vuya. Mara a nga vuli ku u ya vuya rini. Amen. A nga vuli ku u ya endla yini, u ya vuya rini. Yi ku, vanhu lava va fanele va tirha hi ku tiyimisela na ku tinyiketela, hi ku a va swi tivi ku n'winyi u ya vuya rini, kumbe u ya vuya nampundzu, kumbe u ya vuya na hlekani, kumbe u ya vuya exikarhi ka vusiku, a swi tiveki. Loko Yesu Kreste a ya mahlweni na xifaniso lexi, a ku, Lwanani hi matimba ku loko N'wana wa Munhu a vuya, a nga mi kumi mi etlela. Why ku fanele ku etlela loku vurhongo lebyi? I vurhongo bya ku etlela bya ku rivala ku khongela. Rito ra Xikwembu ri yini? Ri ri, Kutani loko vanhu va etlele, kutani nala wa yena a ta endla yini? A ta byala fava, kutani a tifambela. Se fava wu byariwa loko vanhu va endle yini? Va etlele. Loko va etlele yini? Vurhongo bya ximoya, ku nga xikhongelo. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Hi famba swin'we. Loko vanhu va etlele vurhongo bya xikhongelo, ku va na problem. Vana va hina va ta xaviseriwa ti-drugs loko se hi etlele. A ni hina hi phahini vurhongo, a ka ha ri ku khongeriweni, va ta xaviseriwa ti-drugs. Vana va hina va nge landzeleli swa xikolo. Vana va hina va hi lero leswi nga ta endliwa ku ta va ku ri swilo leswi nga ri ku na vumundzuku hi mhaka ya ku vatswari va etlela. Kasi ta hina vantshwa a ku etleriwi. Loko munhu a ri xikolweni i nyimpi, swi lava ku khongeleriwa. Muti wu lava ku khongeleriwa, vana va lava ku khongeleriwa, mfundhisi u lava ku khongeleriwa, tiko ri lava ku khongeleriwa, ntirho wa papa leyi va tirhelaka kona wu lava ku khongeleriwa. Tshama ku retreat-iwa vatirhi sweswi hala na hala, swi nga yangi hala ku strike-nyana, mi vuya mi ta tshamisiwa kaya hinkwenu, swi lava ku khongeleriwa. Se leswi lava ku tinhloko ti va ti ri kona. Nhloko yi rhwele matihlo, tindleve ti kwala nhlokweni, nomo wu kwala nhlokweni, byongo byi kwala nhlokweni. Loko hi za hi ntsema nhloko, swa n'wina swi herile. Loko Davhida a wisa xihotlovini lexi a xi thajetini aka xihotlovini i nhloko, yi ri u yo fika a hlumula banga ra xihotlovini, a endla yini? A tsema nhloko. Loko a rhwala nhloko ya xihotlovini, Vafilista va vhe va swi vona ku se hi hluriwile. Loko za ku khomiwa ku rhwaliwa na nhloko ya n'winyi wa hina loyi a hi tshembi yena, nhenha ya hina leyi nga lwanyiki ku sukusela evuntshweni, swi vula ku swa hina swi nge hi fambi kahle. A famba na yona a Yerusalema ku nhloko liya yi ya va evidence, yi ya va vumbhoni ku se ni hlurile. Se na Sathana loko a za a mi tsema nhloko, u hetini hi n'wina. Ka ha ri hava rava xikorianda rava sokoroboxini, ka ha ri hava tindzimi teto. Aleluya. Hi fanele hi khongela moya wa Xikwembu wu hi pfuna hi fika aka position ya ku kota ku khongela na hi tindzimi. Because praying in tongues is an evidence ya ku munhu loyi u khuvuriwile hi moya wa Xikwembu hakunene. Hi fanele hi kota na ku khongela na hi tindzimi, hi ku rito ra Xikwembu ri loko se hi khongela na hi tindzimi, a ha ha khongeli swo suka miehleketweni ya hina, se hi ku khongela moya, i moya lowu nge le ku khongeleni. That's why loko mi khongela hi tindzimi, mi nga khongela ku sukisela nampundzu ri za ri pela mi nga karhalangi. Mara loko mi khongela mi ku mi tirhisa byongo bya n'wina, loko ku ya hela 5 minutes mi ta va mi karhele swinene. I remember ni ri xikhongelweni siku rin'wanyani, ni sungula ku khongela hi 10, loko ni ku amen ni kuma ku i 4 ya madyambu, na mi ni tlhe ni chuhwanyana. Mara loko a ni khongela hi ndzimi ya mina hinkwaswo, ni ku ni khongela hi ndzimi ya mina, a ni tshembi ku tiawara teto a ni fanele ni ti khongerile. Mara loko se u sungula ku khongela hi xindzimi, hi tindzimi, se ku khongela moya a wa ha ri kona. Ene yi ri loko se u khongela hi tindzimi, Sathana a nga ha ku twiseni, u lahlekela Sathana. Mara loko wa ha khongela hi Xichangani, u khongela hi Xilungu, u khongela hi Xivhenda, u khongela hi tindzimi-ndzimi leti nga kona, hayi, xa hlula, xi na matimba, mara Sathana wa ku twa. But loko mi fika ka level ya ku khongela hi tindzimi, Xikwembu xi ta hi pfuna. Loko Xikwembu xo hi pfuna, ni ta dyondzisa hi yona siku rin'wanyana ya ku khongela hi tindzimi, hi ta kota ku pfuneka. Amen. Loko hi fika ka level ya ku khongela na hi tindzimi, se hi lahlekela Sathana, a nga hi twi, se ha n'wi lahlekela. Se loko se hi khongela hi tindzimi, hi lahlekeli Sathana. Ene moya wu khongela exactly leswi laviwaka hi Xikwembu. Hi yona mhaka rito ra Xikwembu ri ku loko hi khongela hi fika la se hi karhalaka hi nga ha swi koti, moya wa Xikwembu wu take over, moya lowo kwetsima wu take over. Loko se hi fiki eka xiyimo xa ku gomela kunene hi nga ha humesi marito, moya wa Xikwembu wu take over, wu hi khongelela, hi ku wu tiva swidingo swa hina, wu tiva na leswi a hi lava ku swi khongela. Se moya wa Xikwembu wu vhe wu hi pfuna. Se hi fanele hi khongela, xikhongelo xi nghenelela, hi za hi fika ka levhele ya ku kota na ku khongela na hi tindzimi. Xikhongelo xa laveka, xikhongelo xi na matimba. Aleluya. Kolweni mhani van'wanyana ni nga na vona i museketeri wa mhani mfundhisi le kaya le, va ni foyinela ni ri mfundhisi moya wa mina wu le hansi, ni ri ku humeleli yini na? Va ku hey, ni zame ku tiyisela na swi vona ku a swi le ku endleni, ntisana ya mina u lahlekile, a nga kona leyi a tirhelaka kona. Ve le ntirhweni va hi foyinela ve ri se u na 2 days a nge le ku vonakeni ntirhweni. Se loko va tsutsuma va ya le ndlwini leyi va tshamaka kona, va kuma ku yindlu yi pfuriwile, movha wu kona, tivati ti pfulekile, munhu a nga kona. Se va zama ku nghena, va lavalava, va kuma ku a ku na nchumu. Se ni ku okay, se sweswi ku endleka yini? Se va ku hi la ku ya vona, hi ku tirhela Polokwane, ku hi ya vona ku endleka yini. Se ni ku mi nge se famba, mo ni mi khongelela. Se va ku hi swona leswi a ni foyinela ngopfu swona, ku mi ta kota ku ni tlakulanyana, hi ku se moya wa mina wu le hansi ngopfu, hi ku se u na 2 days u nyamalarini, a nga tiveki ku u le kwihi. Ivi ni khongela na vona, ni ku fambani sweswi, a mi fambi mi ri n'wexe, mi famba na moya wa Xikwembu. A ni mi kombisa matimba ya xikhongelo. Loko va famba, va kuma ku hakunene yindlu yi endlisi sweswiya va nga twisa swona loko va foyineriwa. Loko va ya le police, hi ku yi swi ripotiwini, va kuma ku maphorisa a va le ku nyakazeni. A ni hi tisiku hi ta ripota ku mi kota ku tsutsuma mi ya hala na hala, hi ku hi ku na munhu a nga lahleka, mi fanele mi hi lavisa yena. Ha, a hi nge se sungula, va ku hi kombela ku vulavula na station commander. Mamandla matimba walawo i matimba ya xikhongelo. Va lava station commander, va za va n'wi kuma, va ku ha se hi ripota ka station commander, va vulavula na yena. Se a holovela maphorisa laman'wana ku hi kombe ku nandzu lowu wu landzelerisiwa, hi ku munhu lowu le ku miseni wa misiwa le ntirhweni, a nge le ku vonakeni, ene va ripoti khale, a mi le ku endleni ka nchumu. Se hi ko se va sungula ku endla yini? Ku tsutsuma tsutsuma va ya hala na hala. Se va ni foyinela, va ku hayi mfundhisi, hi yini na le police se ve le ku hi pfuneni, mara hina hi ta tlela kwala, a hi nga vuyi kwaleyo kaya, hi ta tlela kwala ndlwini ya yena. Se ni ku hayi, hi swona. Loko rixa nampundzu, se va ni foyinela, ve ri mfundhisi, munhu luya u vuyi hi yexe, se u koho kwa kaya, a nga kumiwangi hi maphorisa, u yo vuya hi yexe kaya. Se ni believer ku moya lowo kwetsima hi wona wu nga n'wi khayima a za a kota ku vuya kaya ka yena. Loko a vuya, tiburuku a ti davukerini, minenge yi pfimbini, yi tele mimitwa la mirini, ku ri u yo thumba xijesani kwala ndleleni, a kota ku mbala, a ti pfalanyana miri. Se ve ri ku humeleli yini? U ri na mani swi tivi ku endleki yini, a nga twisisi nchumu ku humeleli yini, makhadi wa ha ri hava, swin'wana swa mise a nga swi twisisi na yena, mara mhaka yikulukumba u vuyile. Se va ku mfundhisi, ni khensa xikhongelo, se hi tiyini, hayi swi tshamisekile, se u kona munhu luya. Matimba ya xikhongelo. Hambi mo foyineriwa va ku i phulani phulani, munhu wa ka n'wina wu le xibedhlele, wa ha ku admitiwa kwala Giyani, mi nga zi mi jaho. E-e, loko ku ri ku a mi nge se hlamba, nghenani ndlwini mi hlamba, mi nga jahani, mi ku mi khongela ku Xikwembu, moya lowo kwetsima, rhanga u ya tirha le xibedhlele xa Khensani, hi ku mi hambi no fika a ni nga cinci nchumu. Se wena moya lowo kwetsima, rhanga u ya tirha, mi tiphondza kahle, mi ti-make-up, mi tisasekisa, mi nga jahangi. Loko ku ri ku tintangu a ti pholichiwangi, mi tlhe mi pholicha tintangu ta n'wina kahle. Hambi loyi a nga mi foyinela, ti hatlisani, fikani sweswi, a mi nese n'wina, ene a mi Xikwembu mi nga ta khoma moya wa munhu. Khongelani, mi rhangisa xikhongelo, mi to vona loko mi fika mi kuma munhu wa kona se a tshame emubedweni. Loko mi vutisa ku u sungule ku tshama mubedweni hi nkarhi muni, mi ta kuma ku nkarhi lowu a mi nga sungula ku khongela i nkarhi lowu na yena a nga kota ku sisimuka, a va na matimba, a kota ku tshama emubedweni. Matimba ya xikhongelo. Amen. A hi tshameni kwala ndlwini ya hosi, hi khongela, swa kahle swi ta tshamiseka. Nsinya wu kulela kwala wu nga byariwa kona. Hi dzima timitsu ta xikhongelo. I mhaka yikulu leyi a ni hi tisa ka madyambu lawa. Hi khongela loko hi ri kaya, hi khongela loko hi ri ntirhweni, na le xikolweni. Loko u ri xikolweni hi break, kuma xichasaninyana u endle ngo jikanyana xiyindlwanini, u fika u kumanyana 5 minutes yo khongela, u tlhela u tlhelela tlilasini, u vona ku vutomi bya wena byi ta va byi ri njhani. Byi ta va byi ri na matimba ntsena loko mi tele xikhongelo. Mara loko va za va tsema nhloko, swi herile. Mi ta sala mi kumi ku khale ka mina a ni khongela, mina ha a ni nghena ka xikhongelo, sweswi ke nhloko se yi tsemiwile. Johana loyi hi vulavulaka hi yena la, va hi va tsema nhloko a ku heteleleni, mara nhloko leyi a va yi tsema i ku a ri a threat, a va chuhisa, a va chavisa ndhawu hinkwayo. Hi mhaka ya xikhongelo. Loko Johana a khongela a swi endleka. Na n'wina loko mi khongela laha mugangeni swin'wana swa kahle swa endleka. Se swi tiveni ku va mi chava. Mi nga yi tin'angeni evuton'wini bya n'wina. Hi ku na n'anga yi hleketa ku ta ka n'wina yo nyuma. O ka a nga swi tivi ku u ta tisa ku yini. Matimba lawa n'wina mi nga na wona ma hindza na ma swingomatanda. Aleluya. Fambani mi ya vutisa Simoni wa Mungoma. Loko a vona Petro na Johana va ka va khongelela vanhu matimba lawa ma ri kona, yi ri a za a va navela a ku ni kombela ku mi ni xavisela matimba lawa mi nga na wona. Va n'wi byela ku famba fela kule na mali ya wena. Matimba ya Xikwembu a ma xavisiwi. Amen. Elimas wa Mungoma, Pawulo loko a fika u ri u hi sivela ndhawu leyi ku hi nga chumayeli, na hosi ya ndhawu leyi a yi hi tsakeli, na vanhu a hi va kumi, a va ti kerekeni, hi ku wena u loyi tiko leri hinkwaro u ri bohile, se ri tsandzeka ku tshukunyuka ri ya hala na hala. Twanani matimba lawa Pawulo a ri na wona ma Xikwembu ma xikhongelo. U ri ku sukusela namuntlha biwa hi xikhumo u pfaleka matihlo. Yi ri n'anga liya yi vhe yi va bofu yi nga ha voni, yi sungula ku guguruteka. Matimba lawa ma nge le ndzeni ka n'wina ma tlula matimba ya lava va nge le hansi. Mi nga ma tekeli hansi. Ntsena swo lava n'wina mi va munhu wa xikhongelo. Amen. Sawulo ku va a va muapostola Pawulo a fane a famba 3 days fasting. Loko a hlangane na rihati, matihlo lawa ma pfaleka a nga voni, yi ri ku wa mahakatimba, u ze a ya pfuniwa hi vo Ananias. A ya pfuniwa a endleriwa na xikhongelo, swi za swi kota ku endleka swilo swa kahle, a za a pfuleka mahlo. Namuntlha u tsale na tibuku la, a vhe a va a ponisiwile. Mara ku ponisiwa ka yena, base ya ku ponisiwa ka yena a yi fanele yi va xikhongelweni ku sungula. Se u ngheni xikhongelweni a nga ri ku swi laveni. Amen. Ndhawu leyi a ni kumekaka ka yona, un'wana u tshama a lahleka, va ku u lahlekile, u lahlekile, u lahlekile. Mara loko se ku komberiwa kereke ku yi khongela, munhu a ya a ya kumeka. Amen. Unfortunately va kumise laha a ri kona se a lovile. Mara mhaka yikulu marhambu ma yena ma kumekile. Ku na leswiya swo nyamalala u hetelela u nga ha kumeki. Xikhongelo xa hi sirhelela. A hi sukeni hi yima milenge ya hina. Hi lava ku ya khongela mina na n'wina sweswi. Amen. Hi lava ku ya khongela na ku tshemba na ku pfumela ku ha yingisa mahungu. Sweswi nge le ku humeleleni edorobeni a Joni, Johannesburg. Hi nga swi tekengi swi le kule, vana va hina va kwihi? Vatswari va hina va kwihi? Vokokwani wa hina va kwihi? Van'wani va hina va kwihi? Se hi nga twi enge swi le kule na hina. Mhaka liya yi lava ku khongeleriwa ku va na order ya kahle, tiko ri kota ku famba kahle, ku matiko ma nga pfukelani matimba, ku va na nyimpi unnecessary. Rito ra Xikwembu ri hi fanele hi khongelela na government, hi khongelela tihosi, hi khongelela tindhuna, hi khongelela vanhu hinkwavo lava va nge le ka switulu swa le henhla ka ti-position, hi va khongelela. Lava ku mina na n'wina hi ya khongela sweswi. Mimoya ya ti-cancer ha yi alela, mimoya ya ti-sugar diabetes ha yi alela, mimoya hinkwayo ya mavabyi ya ku hambanahambana ha yi alela, ha hanya, ha hlayiseka, Xikwembu xa hi sirhelela. Loko Xikwembu xi biyelele Vaisrayele etikweni ra Egipta emugangeni wa le Goxeni, na hina a xi hi biyeleli. Mintungu yi va kona, mara lava yi nga va khumbi. Na hina ka minkarhi leyi hi nge le ka yona, xikhongelo a xi hi pfuni hi kota ku hlula. Amen. A ku na nchumu lowu tsandzaka xikhongelo. Loko hi langutisa vutomi bya Yesu, a ku ri vutomi bya xikhongelo. Yesu a va na vanhu na nhlekani, na vusiku a ya ku khongeleni, a khongela ri za ri xa. Loko vadyondzisiwa va n'wi siya hi xikepe, a va n'wi siya a ri xikhongelweni. A va komba ku a va ma tivi matimba ya xikhongelo. Va fambi na xikepe va ni siya, ene ni fanele ni tsemakanya lwandle, va fambi va ni siya. A ku ni ta va komba, xikhongelo xi na matimba. A famba henhla ka mati. Xikhongelo xi ta ku pfuna ku u endla na ku fikelela leswi a va vona ingaku u nge swi fikeleli. Through prayer. Makungu ma hunguluxiwa hi xikhongelo ntsena. Amen. Hi lava ku ya hi ya khongela hinkwerhu ka hina Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Amen. Hi yimbelela risimu hi ya hi ya khongelela leswi ni nga swi vula hinkwaswo, hi ta ya mahlweni hi khongelela na swin'wana, Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Amen.